Miya koktwi salni horo watwi nokbar phaima bai 64 jonani nukhung bebakno deraui thangbaikha. Koktwma wngkha Unisori lamni bising khopjaknai Ramnagar Pagli kamio. Miya koktwi salni horo watwi nokbar tei kothor rwma baino nokni bebak tin rok babai thangbaikha tei abo bai baksano muikhwtwng tei mal mata rok bo haino derapai thangbaikha. Abagwi a kamini lukurok haste haphang Doctor Manik Saha ni thani chubachu sankha tei bwskang Lok Sabha o batainai MP Biplab Kumar Deb tei maya gwnang bubagrano bo borok chubachu sankha. Khwnainaidi borokni koktwino borok tamo salaikha. Ma sajakha ta. কালকে যে বৃষ্টি আইছিল, আমরা ঘরটা নষ্ট হয়ে গেছে, রাত্রে আমরা ঘুমাইতে পারছি না। শিলাবৃষ্টি মানে কেমন ওজনের পড়ছে? শিলাবৃষ্টি বড় বড় পড়ছে। ঘর কি ছিদ্র হয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, সব ছিদ্র হয়ে গেছে ঘর। এখনো শুকাইছে না ঘর, ভিজে গেছে, জল ঢুকছে ঘরের ভিতরে। তো কিভাবে ঘুমাইছেন বাচ্চা কাচ্চা লইয়া? বাচ্চা লইয়া আমরা ঘুমাইছি খাটের নিচে। এখন কি চাইতেছে? এখন আমরা কিছু দাবি চাই। যাতে ক্ষতিপূরণ দেয়। হ্যাঁ, যাতে ক্ষতিপূরণ দেয়। আপনার নাম কি? আমার নাম লতা দেববর্মা। এই জায়গাটার নাম কি? জায়গাটার নাম পাগলিবাড়ি। রামনগর ভিলেজ। হ্যাঁ। Bebak no wngkha ta nukhung pakha. Hwnkhe kothor kwlaina 3ta somoyo chuki tola ma hapkha ta. Norok chuki tola ma hapkha na? Bo kami kwlaimo? Dairiathor. Bwswk number ward saida man? 3 number. 3 number ward na? Hwnkhe jephuru kothor kwlai aphuru norok biyang thangma kesa? Chuki tola habwi ma tongkha ta. Ulo khe thwi maliya khe buinogo ma thwikha ta. Buinogo ma thwikha ta na? Tamo rok kok kwcharna muchung tabuk, sorkar haphang tongnai rok? Chwng sorkar thakya kisa swk saijo phano naita. Nini mung khe? Pushparani Debbarma. Pushparani Debbarma na? Kwlai? Mo Paglibari kwlai abo Chuilam kendro. Chuilam kendro. Koita nok khoti wngkha nung khe? Ani iko ang thuma nok thangma khe ta, mairok si thangma khe ta. Mairok sibai khe na? Mairok si thangma khe hwnkhe chwng. Bwswk number ward mo? Mo 5 number ward, Paglibari. Acha. 5 number ward ni ta. Bwswk poribar tong saida ma? Sini o jaga poribar to kwbangma tong. 100 ni sakang poribar. 100 joto nosto wngjak na? Joto nosto wngwi thangma khe. Hotat khe phai rini chwng saimanya hwnkhe. Mairok sibai khe na nung? Mairok si thangma khe. Nini mung sagari? Ani mung Akash Debbarma. Tingkha nong rokha. Bebakno mairung rok nosto wngwi thangbaikha, mairung nosto wngwi thangbaikha, ri chum sibaikha, ma thuliya, ma chaliya. Nok khungtang khungtang, tongna jaga kwrwikha. Tamo khe tongsinai mo. Tabuk sam thani chubachu rok nai norok? Sabo tini kisa chubachu rok kisa rwbai jadi. Sorkar ni thani? Sorkar ni thini. Nok khungtang khungtang pai thangbainai. Songna nokbo kwrwikha. Thuma nokbo kwrwikha. Bo kami mo? Ramnagar Donochor. Ramnagar Donochor na? Bazar mura no ta. Bazar, omo 19 Chirilam ni bising kwlai na? Nini mung khe? Gitarani. Koi jona rok poribar tongmo norok? Chwng da tin poribar. Tin poribar na? Kebo rok phaida naiphaikha? Naiphaikha ko, kebo phai naiphaikha ko, tabo nwng saichung no phai naiphaikha ta. Da ko. Khoti wngbai khena nong yang khe? Chini aro to nok to 40-45 theke 50 porjonto. Khoti wngbai khena? Khoti wngbai khe tai kothor kwlainai. Kothor bo kotor kotor 300-400 ojon tongo. Abo hai ponjo kwlai kha? Abo hai ponjo kwlai kha. Nwng chwrai phanjin theke phaimani abo hai kothor nuda nukhuna? Imo hai to waisa to wngwi thaka agi 10-15-20 bosor age. Erpor tabuk ditiyo to tabuk hai hai kothor kwlai kotor kotor nukphio kota. Bo kami mo? Imo khe Donosor para. Donosor para na? Belai kheno kosto nanglai tongma khena tabuk. Jotono ta nok huk se tabuk bebak kapla ma hwnkhe bahai tonglaina watwi se kwlaina ta watwi season ba borsa somoi. Tabuk ta, samni thani norok kisa kobongma muchung norok. Tabuk to tamo khaini to sorkar thani chwng kisa chubachu ma hwnkhe belai khe kaham ta. Sagari norok tham chuba norok bahai khe nokno manthai rok norok tubu mano samni thani norok kok kwcharna muchung. Acha, chini Doctor Tripura rajyoni Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha thani chwng mane chubachu naio. Tai chini bubagra thani chubachu naio. Maharaja thani. Thik ase. Chini mo 2 nombor kendro o, abo chini mo to Choilam kendro. Choilam kendro. Ward number bwswk? Ward number chini mo 2 number na khamo? Chini mo 2 number. 2 number. Bwswk, 2 number bwswk nok rok tongna? Chini 2 number bazar moro 32 giro tongo. Nosto wngmani bwswk? O 32 giro, 32 giro thangkha. Bebak nosto wngkha. Tam rok tabuk sana muchungo kothor kwlaini je nok mo hai khe nosto rok wngmani. Tabuk to kothor kwlai to tin to bebak pai thangbaikha. Abo tabuk chwng dabi dawan bagwi naikha. Bai tam swngo sorkar. Sahajyo da khalaino. Haiya da ba? Chini o 32 poribar no sorkar chwngno sahajyo da khlainai chwng abo naikha ta. Jesa phano phaikhe chwng vote rwi tong ble. Je sorkar phano phaikhe vote rwi tong. Sorkar phano phaikhe jesa mung mote chwng vote rwi tongo. Omo hai khoti rogo phano sahajyo khaiya. Chwngno motwi wngphano chwngno kisa sahajyo khlaijari hai ta sorkar. Nini mung khe? Ani mung khe Robindra Debbarma. Nini khe tongjaknai nok de khoti wngkha? Ani tongjaknai nok khoti wngkha. Ko bol nok rok baikha. Cholilam kendro, 19 Cholilam Ramnagar village, Baklibari ta. Mo miya horo watwi kwbangma phaikha. Watwi phaimani yagulo pore anmanik 2ta kharai changna. Aboni yagulo pore phirang nobar kothor kwbangma rwui nok rok belai kheno pore khoti wngbaikha, wak rok, pun tok rok wngbaikha. Erpore pore family rok wngano ekdom sobse bisi ba khoti wngkha khe nok no betalai tongnani se nok kwrwikha. Belai kheno bwskango bo 19 tarikh o election tongo, MP election. Erpore to chwng bohok mai kwrwi phano to chini nok nukhung se hamya khe bai khe chwng vote rok rwlainai. Abono onurodh khlaio chini rajyoni mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha tei MP Biplab Kumar Deb sir ni thani, erpore chini Maharaja Pradyot Kishore Maharaj ni thani bo onurodh khlaio, tei joto YTF, joto bongni naikolnai adong tei Runel Salung bo onurodh khaijao, norok doti doti phai chini o nok rok belai kheno tongnani nok kwrwi, watwi rok phaikhe to kosto no, norok phainai phai hwnkhe belai kheno chanai, tabuk chwng chanani nok kwrwi, mohai ri rok bebak si thangbaikha. Chwng o tini khwna o nok rok khaijak hwnkhe watwi rok phaikhe belai bahai khe tongnai kunu chini bokhorogo chawi manliya. Abono norok phainai phaikhe belai kheno chanai, norok doti doti phai inquiry khainai khe abono chanai. Bwswk family rok bango no? Family pura wngkhana pura 100 khe 150 ta family hai nukhung rok pura thangbai. Joto khoti wngjak. Ekdom kothor kotor kotor emon. Ani life o ang mohai kothor no tusu nukya kho. Bahai khe kothor kalai phuru norok bahai khe rok ang gati bai kha? Kothor kalai phuru khe ang ani chwrai ba ani nukhungni borokno ang chuki tola khe hai khat tola dana naimani. Erpore kwdwk komino, kwdwk komino, kominani se motom motom kwrwi kha. Hwnkhe ang ta kaisa nok kwtal tangjak, ah jaga o nok paiya kho. Hwnkhe ani chwraino ani cycle helmet rwi se ang ah chwraino ri khapungwi kunu mote chwraino phano aro bachirwi seno chwng je wngmani phano wngna hwnwi. Ang emon chiri khokha, "Babu, babu, ama dugar khulugwi chwng thwibainai kha," mo hai. Erpore borok bo khwnaya phu. Ulo last dorja khulugwi ang ani chwraino kunu mote sep khe nogo dai ri rikha. Aswk, abono tam khainai doti doti chini o elaka phai chini rajyoni mukhyamantri sir Doctor Manik Saha tei chini Maharajano request khlaio, nwng doti doti phai o nukhung rogo nwng chuba phai khe belai kheno chanai, belai kheno tabuk chanani bo tei kosto, obab, ekdige kamwi kaj kwrwi, ekdige Choitro mas. Abono ang request khainai besibak chini Maharaj ni thani doti doti phai chini o Ramnagar Cholilam kendro ni bisingwi nwng naikolwi thangkhe belai kheno hamnai. Nini mung sakadi. Ani mung Rocket Debbarma, Ramnagar Paklibari ni. 2 number ward na? 5 number ward. 5 number ward. 5 number ward. Thik ase.